اسم بتاعك منو؟ جوي. جوي، انت من وين؟ انت من مداري بتاع موني ولا نيوري ولا وين؟ Kebra, payam yatu? Min payam yatu? Kebra de gabila. Bakana. Yïn ya Jäŋ Mapuɔ̈dït, kë raan cɔl Jada. Yen ee yïr piɛth, ee yïr nhiɛɛr kɔc arëët. Ku raan anɔm yïr raan cɔl Akuany Many Biaar, ke raan cɔl Wär Nyaŋ Magëri Jai. Ke ye köölë ke nïn 23, pɛn 11, run 2023. Wa jam ë köölë Juba Stadium. Yen ee kë piɛth arëët, bï baai bï guëër, bï daai në yïr yï Dinka Bor, kenë Mundari, ta Central Equatoria. Kɔc rëër në bäk thok aa kɔc ɣöö cuat piny, aa lɔ thïn në këriëëc. Yen thoŋ, ë thoŋ kɔɔr naŋ 30, ku raan cï cuɛt piny 25, aa kek aa naŋ ë bɛ̈ɛ̈ukä. Yen ee yïr piɛth, kënë kɔc piɔ̈ɔ̈th nhiɛɛr bïk bï daai, ee kɔc South Sudan kedhie, kek aa cuɛt këriëëc piny bïk lɔ daai në kɔc yuɛ̈r. Ë wɛ̈r piɛth. Raan thiin kääc ë kuany nɔm, raan thiin wur, kek abɔ̈, ake bɔ̈ për yïr. Raan thii, ita min Mundari, ita min Dinka? Ye muɔny Bor? Ye Bor tënou? Yïn mɛnh Biɔŋ. Ë raan wun Biöör Keth kën a jɔt bɛ̈ɛ̈r. Na ye Madina, yen ke lɔ ke raan wun Köŋ Alat kën Majur Macar Anyäk. Yen ke piɛth raan Makɔl Cuɛi, pan cɔl Baidït. Payam, Bor, röt thii ake kuany nïïm, ke ka naŋ nïïm wïïr kenë Mundari, yen ke piɛth arëët. Yïn rɔt yï cɔl ŋa? Akuaŋ Maŋuak. Akuaŋ Maŋuak. Akuaŋ Maŋuak ye muɔny Juɔ̈r ŋö? Muɔny Biɔŋ nhial. Ɛn muɔny Biɔŋ. Yïn cuk leec, shukran arëët. Bä bï daai wala yuɛ̈r? Ku ɛn ee cɔl Lon Ajök. Apiɛth arëët ee yen. Dinka Bor versus Mundari. Welcome to Juba Stadium. Alaman mabura gajiki. Igutiere ayaya matona bute gad. Awo kidala rini ringa madi leri nanu muniter matona wara. Matoni ila alaman jada palmati. Igutiere alieba gunya kejinu mubal. Mundari, isim bitak munu? Acɔl Kɔŋ Amanyɔk. Kɔŋ Amanyɔk, ita min payam yatu? Payam Nyɔri Bubuda. Shukran alaikum, isim, na kadi kuro likiara, lakin isim bitai Majɔŋ Agany. Welcome to Juba Stadium, Mundari. raan cɔl ŋa? Raan cɔl Kuɔl Kuɔl Cagai. Kuɔl Kuɔl. Kuɔl Kuɔl Cagai. Dhol de simunu? Jada Kenyi. Jada Kenyi. Jada Kenyi, ai. Jada Kenyi de mini payam ya tu? Mini payam Nyɔri. Mini Nyɔri payam. Mini Nyɔri payam. Jada Kenyi. Jada Kenyi Mudare. Ajaŋ Garaŋ Atan, raan cï baai riɔ̈ɔ̈c. Këde kërë yic tök. Ajaŋ Garaŋ Atan, Ajaŋ Makuɔ̈dït, yen ayiër ke raan cɔl Jada. County. So we are expecting the commissioner of Terekeka County, comrade, you are welcome. Ai, ana berahib be shahadat al-muhafiz. Kol kabir. Raan cɔl Jada wäär, Ana ya jatuɔm. Aja da pia. Ana ya jatuɔm. Ai, na jam la kudu dudu ke je kidada. Mapuɔr ë tuya, lakin na bɛ̈n cï rɔt ŋuath, cï rɔt nyuɔth. Atɔ̈ ya Mapuɔr ku cï rɔt nyuɔth. Ajaŋ en ta kalas. Ë Mapuɔr ke kɔn. Ajaŋ en ta kalas. Mapuɔr ëmɛn cï rɔt ŋuath. Mapuɔr, lisa, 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 lisa. Ajaŋ en ta kalas. Lisa. Nyakar jerka Jada. Da nyakar jerka. Da nyakar jerka. Madul Jale, Madul, Madul Jale. Hum bada tani, bada min jadid, bada min jadid, ana shuf natija. Al awal kan miss call. Al awal kan miss call, ana shuf natija. Bor. Ayen. Bor ë bï Nhialic ɣɔn kënë Kiir. Ë Kiir ke bï ku bï Nhialic bï wɔ. Ë wɔ yen kɔ̈th ë Kiir. Ye gɔŋ ë cɔl gɔŋ ë ŋa? Ye gɔŋ ë cɔl gɔŋ ë ŋa? Acie yen abäk jäl a lueel. Acäŋ ŋa? Gɔŋ ë acie ye mɔc Bor ŋö? Gɔŋ ë acäŋ naai, yen ke gɔŋ ë thök jama. Yen ë mɛnh Adöl. Ë raan cï wïr arëët. acïn raan kuc en. Gɔŋic abï kɔɔr bï daai kathë baŋ ënë runë. Ë raan töŋ kɔɔr rir, ë yïr arëët. Wek cuk ke leec. Dole cï munu. Wärnyaŋ apakër da, Wärnyaŋ munu. De Wärnyaŋ munu. Wärnyaŋ munu. Wärnyaŋ Nyambur. Wärnyaŋ Nyambur, de Wärnyaŋ bï tɔt apakër. Wärnyaŋ Gai. Wärnyaŋ Gai, yen raan rir arëët. Yen ajuɛ̈r kënë Gɔŋic. Man cï thok jama. Wärnyaŋ ë raan Jamaica Payam. Wärnyaŋ, de min Jamaica Payam. We get the best referees who are doing Wärnyaŋ apakër, de min Jamaica Payam. Of the game. If you are standing, please don't inconvenience the rest. You make sure you stand. Ita bita media, ita kan zairu, you'll be accountable with a good musul, bita isura, bita kalam da. Ai zol fi media, ma itala bara. Abga enu tu katala de, abga ben bor, ma shenga ba dole state. Ita kan gal suma, wa ta ba suma, you must understand this information. Ma de isura kan masi, sura kun adi, ma be miskila. Ma be ai musakil, sura ma adi, kuna miskila gari akili akili sura. Ma de miskila, ma de Gɔŋic ka ye. Yïr kënë cï duɔ̈ɔ̈r riääk, ku teer kënë kɔc teer yïr ya jäŋ kënë jada, lakin yïr ë dhuk thïn. Gɔŋic kënë Wärnyaŋ apakër. Kɔc lɔ thïn, kɔc ë yïr akam ë thibaar acï kɔɔth. Ë Wärnyaŋ Gai, ë raan Jamaica, ayuɛ̈r kënë Gɔŋic acaŋ anaai. Ë raan Kolnyaŋ, ë raan Gakuma, ë mony adöl. Ke raan gɔl, de kï jabu jal ŋen. Acï raan yuëër, acï raan lɔ medan, ë wek kɔc. Ma fi zol lut fil medan. Gɔŋic kënë Wärnyaŋ apakër. Yïr yï Gɔŋic, kënë Wärnyaŋ apakër, ë yïr ë tök. Wärnyaŋ ka yuɛ̈r kënë Gɔŋic. Wärnyaŋ ka yuɛ̈r kënë Gɔŋic. Wek kɔc kääc kɔc nyin jälkë. Kɔc kääc kɔc nyin jälkë. Akam zaman duel lɔ. Akɔc, wek kɔc, agibu kalas. Sibu, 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 sibu. Raan cɔl Malöŋ Akɔl, yen raan Makuac Payam, yen ke raan yen mac pan cɔl Madiŋ. Malök, yen ke yuɛ̈r kënë Nyambur bɛ̈rɛ ɣɔn nɔŋ raan nyin Malöŋ Akɔl. Malöŋ Akɔl, yïn cuk leec. Isim ja jɔl de munu? Kirnyaŋ. Kirnyaŋ Jedid. Kirnyaŋ de min Bekat. Kirnyaŋ. Kirnyaŋ de min Payam yatu. Payam Moni. Moni Payam. Ande. Kirnyaŋ. Kirnyaŋ. Kirnyaŋ Saker. Kirnyaŋ Basit. Lodu. Boli Jedid. Ande. Aywa. Ai. De min Moni Payam. Moni Payam. De min bï kat, ë raan ya Jimmy bï kat. Agot, Agot, Agot kum tɛ̈n. Agot, Agot tɛ̈n dhol kebir. Fi nas, fi nas wara ita hinak. Dɛr ya yinu. لكن النتيجة ده ما حل، النتيجة ده لسه 17 نفر. لو طلع نتيجة ما تزعل. نتيجة لو طلع ما تزعل، الزول بتاعك جدعو. نتيجة لو طلع ما تزعل، الزول بتاعك جدعو. كلنا واحد. We are one under one spirit, one team, one target. بلد واحد، ثقافة واحد، وطن واحد، خبر واحد. ونحن فرحانين، فرحانين شديد جدا جدا. الطرفين اعترفوا بالبعض، الثقافة العريقة مقبولة في جنوب السودان، وشعب جنوب السودان فرحانين. Maguer dït. Akɔc Many Biaar. Akɔc Maguer dït. Isim ba zol de munu? Majolo. Majolo de min beled yatu? Tali Payam. Tali Payam. Majolo. Majolo. Sultan bitau. De zol kebir abu bita Majuk Morkulang. Min Tali Payam. Morkulang acia. De min Tali Payam, Majolo. Sultan bitau ana arafu. Isim Morkulang Aciek. Yen aye Sultan de cɔl Morkulang Aciek. Ai sa. De kalam sa. Duɔ̈k ber jal Maguer. Majolo, ë raan moni, ë raan Tali Payam. Akɔc Many Biaar, ë raan cɔl Kir Buma, paan cɔl Kolnyaŋ Payam. Ë raan Bor County. Akɔc Maguer. Ë raan cï wïïr arëët ë thaar juëc, thaar dït awɔi. الوطن في مدينة جوبا. نحن نشوف كرة بتاعنا ده هيمشي قدام بدون أي نوع من نقنقة، نفرح مع بعض. الشعبين قرروا إنه يندمجوا العادات والثقافات وسياسيا عشان يكونوا شعب واحد في دولة واحدة. يا ولد ولاية الاستوائية الوسطى فرحانين بكل سعادة عشان كيف شبابنا في مقاطعة يرمش ويمشي إلى الأمام. بور دقيقة. Live da Kɔc Many, Kɔc Many Biaar, Kɔc Beledia, live Mau, live Mau. Malual Majolo, bita Tali, ده ممثل بتاع بحر الجبل، معه ممثل بتاع جونقلي بور كاونتي. ده لاعبين ودقائق محسوب. زمن ماشي، زمن ماشي يا أخوانا. ممكن أي زول جاسم، جاسم أكوي، جاسم مجولو. ورونا نتيجة. أقوى منه شنو؟ السمين ولا رقيق، الإبرة ولا أكون. هنشوف البعض شنو. ممكن كلكم. النتيجة ده نفتح فوق، هنعتبر فوق كلنا. لو رموه كده، خلينا برضه شنو، ما بنقول ده خلاص. ده لسه قوي. جمهور زول بتاعك لو جرى زول، ما تجري في الميدان. ما تجري في نص ميدان، زول بتاعك لو جرى زول، ما تجري في نص ميدان. ده اتجاه بتاع الكورة. أيوة، أيوة يا شباب، انتوا حلوين قدامنا. One more night. ادونا زمن عشان كمان أخوانكم يجوا واعتمدوا وعشان أخوانكم يجوا. مرة ما جاوري بينا، يلا. جاوري بينا. يلا يا شباب. أبا جاوري بينا. الشباب الحلوين، إما يتم بالتعادل أو واحد منهم جاوري بينا، جاوري. يأخذ المهمة. bitak biga gowi shadid, kalas ya walad. Kala bitak biga gowi shadid ya. Ma tamshi. Ma shurub laban, kede shuf anas al shurub laban. Majolo acä kuany man diaar, acï gɔl. Anta shuf kalam de kwes. Zol saad beled munu? Isim tai Ding Mak. De min beled yatu? Min beled min Payam. Tali Payam. Ai, Tali Payam. Mundari. Mundari County. Mundari County. Central Equatoria. Inta shufu kora de kef, Majuk Markulang. Kora de tamam. Majuk Markulang. Markulang Aciek. Sultan bita Tali Payam. Ai. Inta shufu al mushkila kef. Kora de kef? Kora de tamam. Haja al ana shufu awal. Yani, nas Ajang ma be rom ta Ajang ma jada. Jada, jada Ajang awal, jada nimra itnin. Yani, Ajang jada, jada, jada. Hadi katu kora de kan da karabu, lakin ana sala ana rija. Kalas, shukran. Majuk Markulang Aciek. Walad Sultan bita Tali Payam. La, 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 la. Jome da de, da Juma munu? Juma munu? Juma Machar. Juma Machar de min Payam yatu? Juma Machar. Min Payam Nyori. Nyori Payam. Juma Machar. Macham. Machar. Oh, Juma Machar. Min Nyori Payam. Kalkum. Juma Machar min Nyori Payam. Ë raan yï Nyambur ë Bɛ̈rɛ. Ajïn Nyakuɔi, Malidit. Ë piɔ̈u riak arëët. Ajäŋda. Yöŋdu thïn tiŋ kuec. Ajïn Nyakuɔi, ajïn Malidit. Ë raan cï baai tiaam arëët. Këde ke këriir arëët. Ayuɛ̈r kënë mɛnh Nyori Payam. Acie yɔ̈ɔ̈r ë dɔk kɔn piny, ëmën ë kuöc ëbɛ̈n. Döm ba cek ë lɛc këde. Name used before I was saying. Agot. Deŋ Mawɛl. Deŋ Mawun Arɔk. Deŋ Mawɛl ë raan Jalle Payam. Tɔ̈ ke ë Biöör cɔl Biöör ŋa? Biöör ca rɛɛc, Biöör wäär cït kën Ajaŋ. Yen ë Biöör Keth. Ë raan Makɔl Cuɛi. Ë raan Makɔl Cuɛi, Baidït Payam. Biöör Majäŋ. Biöör Majäny. Miöörke. Akë piɛth arëët Biöör. Majaka munu? Majaka bita Jameda Payam. Majaka bita Jameda Payam. Min Palek. Jibu Majaka. Majaka de min Jameda Payam. Fi beled isim Palek. Majaka ayuɛ̈r ke raan ë cɔl Biöör Keth. Biöör Keth ke yuɛ̈r ke na Ajaŋ wäär yen Bor. Duɔ̈kkë bɛ̈r dhuk akɔ̈l ë ruɛɛr. Biöör Keth, Biöör Keth ayuɛ̈r ke raan cɔl Majaka. Raan Palek, pan cɔl Mamer Ayor, Mamer Ayor Kelei. Raan Payam, raan Payam Anyidi. Raan cï jäl bei, raan thiin nɔm. Ajiëëm ajël bei bei mënë. Mamer Ayor Kelei. Raan ka cï rɔt lim dollar. Yï Biöör Keth, arɔt dum kënë muɔny ciɛɛr, cɔl Majaka. Duɔ̈kkë bɛ̈r dhuk, abɛ̈ikë woi. Akɔ̈l ë ruɛɛr bɛ̈ikë. Hey. Mamer Ayor Kelei. Dhol de isim munu? Isim ta munu? Majuk munu? Majuk Kula. De min Payam ya. Ha? Muni Payam. La, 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 Majuk. Muni Payam. Isim Majuk. Ke raan cɔl Majuk. Majuk Kenyi. Majuk Kulaŋ. Kenyi Majuk, de min Muni Payam. Kenyi Majuk, de min Muni Payam. أرجع ورا، خلوا حكام برا. أرجع ورا، أرجع ورا، خلوا حكام برا. سفروا. Mamer Ayor. Mamer Ayor Kelei. From Anyidi Payam. Ayuɛ̈r kën raan ë cɔl Kenyi Majuk. From Muni Payam. Bura Junubiya. Bura Junubiya. Ë raan Anyidi Payam, ayuɛ̈r kën raan Muni Payam. ولاية الاستوائية الوسطى تفوقوا. كلكم تكونوا جابوا نتائج أحسن ونحترم به كلنا. Ita zol bitak lo jada zol baden, ma tinut fi nus medan. Zol bitak lo jada zol, ma tilab, laman tamshi tilab gidam zol dak tani. Alab fi nus medan warja tawali, lanu zaman mashi, wa indana nas ketir ayelabu. Indana nas ketir, 13 lisa ayelabu. Ayelab gidamna hina fi hazi malab. So we have to also to respect time by making sure you go and celebrate and you go back fast. Mamer Ayor Kelei, laib ma Kenyi Majok. Ma Kenyi Majok. Kenyi Majok, laib ma Kenyi Kulang, yani Kenyi Majok. Isim fani bitau ma Kenyi Kulang. De bita Moni Payam, laib ma Mamer Ayor Kelei, min Bor Junubia, mantika Anyidi. Kwai Anyidi Payam, Anyidi Payam. Shukran. Kɛn ba bï gam apiɛth, nɛn a bï nyuɔ̈th laban, kɛn bï gam apiɛth laban. Ai, kul ŋuan. Spirit of peace, spirit of unity, spirit of cooperation. Ita ma de duk idek, ma de duk rakam ta bitaga. Zol bitak lo jada zol, ma tajri fi nus medan. Alab fi malak, warja fi malak. Abu ma de tijahe. Al benja bardu, de kulu taba lena, lena nas makarafon. Al benja de, de ya zol bitana. Garib John kina bas, agwa wahid ya zol bitana. Ai, wallahi, agwa wahid ya zol bitana. Al barmi zol ya zol bitana. Wala de batal bitana. La, la, ya jamil. Al jadau kulu lisa zol bitana. Ma nafarrik wala Kalas. Narfud al wahid. Intaha. Kulu nas bitana. Al jada wal ma jada kulu nas bitana. Derin, derin bes. Intaha, intaha. Yamshi kwes. Jama, we got tabanis. Zaman intaha, kalas. Zaman intaha. Tani arfa idak. Kalam al-ansar. Natija shunu? Draw. Galu 0-0, kalas. Hukam al-itnin galu ma mahsub. 3-0. Natija 0-0, kalas. Mamer ma ramau. Wa Kenyi Majok ma rama zol. Ai, sufara, taadul. Hukam del fihum Tingwi min Bor, wa fihum Bol ma ben, en nan gal. Temin, isimu to munu? Nguli. Nguli. Nguli, Nguli. Nguli. Aywa. Temin payam yatu? Payam Terkeka. Terkeka County. Muli. Jibu Muli. Muli. Ëra Terkeka County. Wallahi ma Bol Madol. Jabda kur nam. Jabda go kur nam goy kana. Jabda go jabal nam goy. Abu jal fi kan goro loy. Hum bada kalas. Jumhur agodu tet. Al gidamna, al gidam ay zol. Agodu tet. Kali zol al gidam ifaraj, istamta. You let your brothers, sisters enjoy the program. If you are standing in front of anybody, please sit down. Sit down. Let's enjoy the program. Let's enjoy the program. Who will win? Ma tajri fi medan, zol bitak lo naja. Ma tajri fi medan, zol bitak lo naja. الشباب الشرب لبن وجامهم قوي، ولما تشوف الشاب برفعوا ولسه ثقيل، الشباب يحترموا بنفوسهم، شربوا لبن. عشان كده وري عضلاتهم، نحن دايرين جون سينا. وفي النهاية العدالة في أمامنا في الميدان. حكام بس نشتغل بيهم. وشكرا لكم. مدرب، ارجع ورا. كده تشوف ايديك برا هناك. ما في زول يمشي جنب الناس. ارجع في نص ميدان. أنا بدأ تحت من جديد. ريكو بايام، كركيكا كاونتي. بدأ من جديد. هنشوف البيجي منو. ده بول مادول جون. بول مادول، كرسان. موني واني. موني واني. ريكو بايام. الشباب. تعالوا قدام. Yes. Yes. تعالوا قدام. أنا ما أعرف live. أنا ما أعرف live. Mariar Gɔl. Mariar, ha? Min Mariar Gɔl. Mariar Gɔl. Mariar Gɔl de min payam ya tu? Tindilo. De min Tindilo. Rego. La, la, min payam ta Tali. Ta Tindilo. Aywa, Tali. Mariar Gɔl. Mariar Gɔl. Mariar Gɔl. Mariar Gɔl. Mariar Gɔl. Mariar Gɔl. De min Tindilo. Ta Tali payam. Kɔn Mayen ë mɛn Pakeer pan cɔl Maar payam. Kɔn Mayen ë mɛn yïr arëët. Kɔn Mayen ayuɛ̈r kën Mariar Gɔl. Mariar Gɔl ë raan Tindilo payam. Oya na gidam, ago tɛ̈t. Itu, khaluna nishuf shugul de. Itu. Ago tɛ̈t ya jama, ago tɛ̈t. Musara bada, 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 mubasharatan, mubasharatan. Lisa, lisa, hakam lisa. Lisa. يا جميل، انت بتقول كلام ده كيف؟ يا جميل، تشوف الميدان كيف؟ حاجة تون، مريم، أنا بشوف تون، تون له مشكلة. تون له مشكلة. Acäŋ Kuɔl Nyɔk, yen ë mɛnh yïr arëët, yen ka dai Bor ye. Kenyi. Kenyi bye bye. Kenyi bye bye. De min Rego Payam. Rego Payam. Ayo. De Kenyi bita Rego Payam. Lele. Mabruk Agau, de jiran bitak, de jiran bitak. Agau da, de min mudari Bor. Da hakuk. Da hakuk ya Agau da salam alo. Ulaman tarmiu baden, ana zatu ma bunut fi medan. Ana da akwani au yala. Kenyi bye bye de. Moc tok, moc tok, bas, acie kë dhil. Ëtök bas kuan ka 1 minute. Wuc bɛ̈n ka kam ya 3 minute, acie kë dhil wën moc ka. Rukudan Agau. Bye bye. Rego Payam. Central, I mean, Kapoeta County, Central Equatoria. Acie kam ya, kën piny jai dutu. Mukabil Agau. Agau Paul. Agau tëde, Agau atɔ̈ tëde kɔ̈k. Bye bye, bye bye. Brother Usawi, Brother Usawi, bye bye. Mɔr. Ita shufu kalam bita walad de kef? Zol de ismu munu gibel? De Makut. Ai. De min payam yatu? Min payam Rego. De min Rego payam. Aiwa. De aku bita Boli Majak. Ai. Aiwa. Shukran. Zol de ismu munu? Logo. Logo. Logo, Logo de min payam yatu? Payam Moni. Bai Moni. Logo Pitia. Ta Moni payam. De nas ta Majoŋ Bere. Nhial Maluɛɛth ë mɛnh Pathuyith. Ë raan kɔ̈k Anyiëër. Mɛnh kɔ̈k Anɔk. Nhial Maluɛɛth. Yen raan rït arït. شبابنا الأجلاء، نحترم بنتائج اقعد يا أخي. اقعد، اقعد. جماعة، خلوا الزول اللي وراك ده يشوف شغل ده ماشي كيف. جماعة، بدأ خلاص. بدأ خلاص. ده اللي نمرة 11، 9، 9. 9 اللي قدامنا. We have 9 more. This is the 11th number. Okay. Zol de ismu munu? Zol de ismu munu? De Majoŋ Ali. Min Tali. Amulu bera de bika. Majok, Majok munu? Majok Alire. Majok Alire. Min Tali. De min Tali payam. Ai, min Mɔrkulaŋ jadu. Majok Mɔrkulaŋ Aciɛk. Sultan bita Mɔrkulaŋ Aciɛk. Bï jal, ye mɛnh ë cɔl ŋa tïŋ wei? Yï cɔl ŋa? Matɔr Aluet. Ye mɛnh ë Biɔŋ. O Matɔr Aŋakuɛth ɣɔn, ë ke wïr arëët. Okay, liu wïr päl ë ɣɔn. Matɔr Aluet. Matɔr ɣɔn cï lɔ Malakal ɣɔn wïr päl ë. Aywa. Ee yen. Dhol de ismu munu? Ha? Mac. Many. O Many, bi jëde nath. Many de min payam yatu? Jibu. Rego payam. Rego County. Isim Central Equatoria State. Isim to Many. Mony Mundari, ë raan Rego payam. Isim to Many. مدينة كيموت كمان، وجمع فيه، يا شباب، انتوا يا رمز البلد. أيوة. كله قريب يعني، ما بعيد. ما بعيدين مع بعض. لما اللاعبين نفسه ريدا. لكن أنا شوف نتيجة. دي أهم حاجة. بالراحة، بالراحة، أكوان. بالراحة. إيه، مان، مان، مرقة. إيه، إيه، إيه. مان والله. مان، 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 مان. مدور، مان، يا. مان، مان، مان. مان. Yïn Matuɔɔr kenë Many, bï në yïn rɛ̈ɛ̈r. مدور، ما تمشي بعيد. نتيجة مرهق، نتيجة قيافة شديد. One nation, one people, الدولة واحد. One culture. شعب واحد. One color. ثقافة واحد. ثقافة واحد. دون لون. ما عندنا فرق. ما عندنا فرق. عندنا كلنا واحد. مان. مان مدور. مدور أبو الإجابة يا زول. مان، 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 مان. مان. أو، مدور مان، مان، مان. ولا، لا، لا، لا. مدور. مدور مان. مدور مان. مدور مان، مان، مدور. ولا، لا، لا، لا. لا، لا. لسه، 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 لسه. ما تقول لسه. مدور مان. أبدأوا لما نمسك يدين 1 minute 13 ثانية. أيوة، والله. لما نمسك يده بقى، يا بتبدأ. والله يا أخوانا، أنا أعرف كورة، أنا أعرف ميكروفون، أنا قاعد خلاص، كورة خلاص، خلاص. بتاع مدور ولا بتاع مان، أنا ما أعرف. Yes. Yes. Okay. أيوة. يلا يا. يلا. يلا، مان، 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 مان. يلا يا شباب. Raan cɔl Bil Garaŋ Magɔt. Bil Garaŋ Magɔt, yen ë mɛnh yuïr arëët. Ë raan thiin cï bɛ̈n nhial Bor. Ayuɛ̈r ë runë. Ë mɛnh Anyidi Payam. We are running the same the best. We are trying to demonstrate that our culture will soon evolve to be like the United States of America, which will be the South America in this country. I believe in the next 10 years, if Majok Akan continue with such a program, we will be able to generate another million of source of income to our government. Raan cɔl Woi Aliɛr Bɛ̈ɛ̈r, yen ka muk ayäŋ ë röt thii kuath. Dol ë munu? De munu? Ha? Kaji? Teki Agunyaŋ. De min Jameza, min Ajut? Okay. Bojo. Shukran, baba. Tïŋ ku ye jiɛɛm Bil Magɔt, Bil Garaŋ Magɔt nɔm. Yen raan cɔl Bil Ayuɛ̈r kenë mɛnh Jameza Payam. Raan cɔl Manya Waai. Manya Waai, ë mɛnh Adöl. Raan cɔl Gak. Raan thiin wun cï bɛ̈n ë cɔl ŋa? Panther ŋa? Ë mɛnh tënou? Ë mɛnh Aliɛn. Buma paan cɔl Kuai Deŋ, Jale Payam. Ha? Kulaŋ Matur. Kulaŋ Matur. Matur. Kulaŋ Matur. De min Payam ya tu? Moni, Moni Payam. Terekeka County, Central Equatoria. Shukran alaikum. هنشوف نتيجة، هنشوف البث مع شنو. هسه Raan Jale Payam ke raan Aliɛn ke yuɛ̈r kën raan Moni Payam. Chup, chup, chup. Sabi. Aywa. Yïn cɔl raan, ya. Won bor tan muta Mundari. Fi shunu? Jambi, jambi Mundari. Na ŋuɔ̈t ë luyi, ya cï ku luyi. Raan motu. Ëlë lɔŋ amotu didiɛn. Raan cɔl Amaŋ Woŋic. Amaŋ Woŋ. Thɔn dït cɔl Amaŋ Woŋ. Maŋic, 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 Maŋic. Maŋic. Cɔl Madol, cɔl Madol. De nyin bɛ̈l ya tïŋ. Wagip cuɔi, wagip ni. Bor apiɔ̈u riak arëët, nyin cï bɛ̈n, nyin raan cɔl Bil Gäräŋ Magɔt. Aca pur wën, cï nyin gëla. Bil Magɔt ë piɔ̈u riak, guny cïn Bor guai. Bil akɔr bï röt thiëc ke cök rɛ̈ɛ̈r, ke guai keek akɔr bï ke guɔ̈r. Raan cɔl Bil Gäräŋ Magɔt, paan cɔl Pale, yen ë yïr arëët. اقعدوا تحت، اقعدوا تحت يا جماعة، خلونا نعاين شغل ده برضو. عشان بعدين ما تبدا تكذب علينا هنا فلان جدعوه، أنا يا جاي هنا. في ناس بعدين بتاع كبسة ده بعدين ونس الليل الساعة 1 بالليل بيقولوا فلان يا كان جدعوه وما جدعوه يا كده من هاي. بعدين بمسكوا كبسوه هنا، أبو ده يا جدع زول، أبو ده جدعوه يا كده من أرى. معلمين ورونا شغل ماشي شنو؟ أرى وقف. أول توني كده ولا؟ بالراحة، بالراحة. أبناء جنوب السودان. Our culture, our richness. ونرمي إلى الأمام. بالراحة، خلي زول يقوم يا. خليه يقوم، أيوة. أنت ما تترك، وريه قوة بتاعك قدامه يا أمرك. خليك ورا، خليك دبابة، أمرك قدامه، لكن ما تسرق. زول لو قلب بقى جاي ورا، تو ما تمشي وراه، خليه يرجع. لأنه ده ليف، ده، we are just playing. We are not fighting. Majung Jori lisa, Majung Jori, abijal kan kamazuara. Okay. Inta wede taib, inta ya Bil Garang. Ë mɛnh ë cɔl ŋa? Ajɔr ber mɔ̈u diɔ̈. Bye bye. Zol da ismu munu? ده طويل ولا زي الزول الماسك ميكروفون ده. Da laŋ aŋa? زول الجاي من بور ده اسمه ماتشولا أشول. Kibera min payam yatu? ماتشولا أشول. Nyori. Nyori payam. Yeah, Terekeka County, Central Equatoria State. لا، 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 لا. Ajɔr ber mɛn diɔ̈. ارجع ورا. ترى نفوسكم. بنات ارجع ورا. يا بنات انتوا ارجع ورا. Tiŋ kuny ŋuɔ̈c, ŋuɔ̈c tiŋ kuny. Lubero, Lubero Mabior. We are live, Major Ber. Lubero, Lubero Mabior, live, Major Ber. Major Ber da, min Baidit. Min Baidit Biom, Baidit Payam. Makol Cuaya. لأنه الناس ده بشد، بشد. ولاية الاستوائية الوسطى، يا مبروك برضو لبور، انتوا نجموا نفوسكم. Guac, Madina Luɔu, aywa, Macola, ëmɛn Akuak. Ee kë piɛth arëët Macola. Wani payam ya tu? Payam Terekeka. Aywa, Juma Wani. Dhol kabir agɔtkum. Jimmy Wani. Jima Agudawai, live ma Machola Achol. Yau nazal fi medan. Machola, ë mɛnh Akwa. Ë raan ë yïr arëët Akwa. وبعدين نفس فطور ونفس سنوات. Jima Agudawai, mau Machola Achol. Jima Agudawai, mau Machola Achol. Ë Machola Kulon, wac Madina Aluɔu, Madina. Yïn Malok kënë amoc. Machola ë mɛnh yïr arëët. Atïŋ ku nyuɔɔc ë lɔŋdu. Dalu ŋaŋa. Ijëm tayo, ɛn cɔl Mayɔm. Mayɔm, Mayɔm lɔŋa. Mayɔm Jaŋgara. Mayɔm. Mayɔm Jaŋgara. Mayɔm Jaŋgara. Ai. De min payam ya tu? Payam Nyuari. Nyuari payam. Aywa. Central Equatoria State. Terekeka County. La, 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 la. Ye cɔl ŋa raan thiin ë Bor? Cɔl Kuur. Kuur ŋa? Yï mɔc Juɔ̈r ŋö? Yïn mɛnh Makɔl, yïn mɛnh Mapatuk, piɛth arëët. Ë raan thiin ë Mathiäŋ ë Pathuyith. Pan cɔl Baidït payam. Ë raan ë Baidït payam, yen ka yuɛ̈r, kënë raan ë Nyuari payam. Nyuari payam, yen ka naŋ jiada. Okay, kɔc aa dam kalas. Cɔk le bada ya jek, aye de na. La zo ka ka de lo jada, ba de dam kun kama ya, ya, ya. Ya, ki jada, ya, ya, ya. Hey, hey. Wala la, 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 wala, wala da dum do koy. Yo. Bera, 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 ya, bera, bera. Ya, kutaka, ma, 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 du, du, ma, ma. Bera, o, de, bera, wa, mu, be. Ai, wala. Bera. Ëna Pathuyith rëër kënë. Passport kan ta digom, cuku ko marta. Kene ka jibu ya. Mara jibu, mara kene ka. Ala. Kan ta digom, jam ta jol wala jibu de sini bito. More to set the fun. We're still continue with the excitement. Munu? Dali ŋaŋa? Yoldit. Yoldit. Yoldit, min payam ya tu? Moni payam, Bakena. Terekeka County. Lual Mawan. Yï mɛnh tï noi? Ah, ɛn mɛnh Anuɔk. Mɛnh Anuɔk. Ah, ɛn mɔny Anuɔk, okay. Sibu, sibu. Agot, agot na kɛt. Kalas, ana asuk, kalas. Okay. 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 Ë mɛnh Anuɔk, yen ka yuɛ̈r ke raan mɔny payam. Tiŋkuei jäl, du be lɔ, du be lɔ Tiŋkuei video nyin, du be lɔ video nyin Tiŋkuei. Dɛ̈ rɛ̈t ya. According to the timetable, We are supposed to have more wrestling within 7 days between Central Equatoria State and Lake State. بعد 7 أيام هنكون في مصاهرة بين بحر الجمل، بين Central Equatoria State وبحيرات روبيك، Lake State. اللي ده يكون في نفس مكان، نفس ملعب. نادر. خلاص. Ke kɔc aa yuɛ̈r ke 21, kɔckë. Ë Malil Jambo, Malil ɣɔn yuɛ̈r kënë Lual Tiam. In the next 7 days, there will be more tournament. All right, all right. Asma, asma, lo kalas fertaku. Go.